бусулба однозначно яло мегаш ду, бусулба зуда. ТӀаккха ахӀлу китабах йолуш йолу зуда, иза а яло мегаш ю, делахь а цигахьа, иза минал Ӏафифат ялахь, цӀена хилла болу зударшах иза ялахь, зинаш деш йоцуш бу аьлла хьахийна Ӏеламнаха. Зинаш деш йоцуш, цӀена ахӀлу китабах иза ялахь. Иштта цхьаболу Ӏеламнаха бехкам хотту бу ахь ялош йолу ахӀлу китабах йолу зуда бусулба нехан махкахь хилар. Иза и бехкам хӀунда хоттуш бу? Ахь керстанехан махкахь а волуша, ахь, масала, ахӀлу китабах зуда ялийча, хьан цунна тӀаьхьа полноценно куьйгалла дайла ца хуьлу. ТӀаккха тахана къаьстина таханлера заман чохьа оцу кепара зуда ялийча, цо, масала, стеган доьзал а эцна, Европехь къаьстина хуьлуш долу хӀуманаш царна хьаьвсича, хӀара стаг дуьйхьа вон стаг ву аьлла, и полицис даттавина, шен бераш эцна дӀа дӀагӀур ю иза. Оцу стаге цунна дан хӀума а хир дац. Цундела и меттиг ларъе еза олу Ӏеламнаха.